Gwyliau draw yng Ngwlad yr Ia, gan Elin Llwyd Morgan, gangen Dyffryn Ceiriog. Mae Gwlad yr Ia wedi bod yn uchel iawn ar fy rhestr o lefydd i'w ymweld â nhw ers blynyddoedd, ac ym mis Mawrth eleni cefais wireddu'r dymuniad hwnnw. Cyn hynny, roedd y cymar wedi bod yn gyndyn braidd o fynd yno, gan ddweud ei bod hi'n edrych yn wlad andros o lwm ac y besau'n waith i ni fynd i fynydd Paris ddim, heb sôn am y ffaith ei bod hi'n ddiarhebol o ddrud yno. Ond yn ei flasto dechrau'r flwyddyn penderfynais fynd amdani, ac wedi gwpl arall ddweud yr hoffen nhw ddod yno hefo ni, dyma fynd ati i drefnu'r gwyliau. Yn hytrach na threfnu popeth ar wahân, penderfynais y byddai'n haws bwcio pecyn trwy Jet 2 Holidays, ac nac ydyw, tydyn nhw ddim yn cael fy noddi am ei ysbysebu yn anffodus. Ond yn cynnwys ffleit, gwesty, cludiant ar maes awyr ac yn ôl, a thrip i weld goleuadau'r gogledd. Ac ered gellir bwcio'r tripiau mewnar ar ôl cyrraedd y wlad, roedd yn fwy hwylus gwneud hynny o flaen llaw. Dydy o ddim yn gyfrinach i'r rheini sy'n nabod i mod i'n hoff iawn o dywydd oer, ac yn diflasu'n llwyr ar y gaeafau gwlyb a mwyn yr ydym ni'n ei cael yma yng Nghymru. Hynny, chawson ni ddim gymaint o eira a'r hew ac y bues rhywun yn ei ddisgwyl, ei cael mewn lle mae'r o'r enw Iceland. Bod mis Mawrth a'r drothwyr Gwanwyn yno wedi'r cyfan, a'r dyddiau'n ymestyn rhyw awran yn hwyrach nag y maen nhw yma. Wedi dweud hynny, plymiodd y tymheredd yn mis Ebrill a chafwyd tywydd tipyn mwy garw nag yn y mis blaenorol. Yr rheswm dros y tywydd cyfnewidiol yma sy'n cael ei cyfleu yn newediad Islandaidd traddodiadol, os nad ydych chi'n hoffi'r tywydd, arhoswch chwarter awr ac mi gewch chi rhywbeth gwahanol. Ydy bod llif y gwlff yn dod ag aer mwyn yr Iwerydd i gysylltiad ag aer oerach yr Arctig. Ond diolch byth, roedd yr hun yn ddigon ffres i blesio rhywun fel fi, sydd â thyrmheredd, craidd a'r thwen fenoposaidd, y medrai fod braidd yn rhy gynnes y tu mewn i rai llefydd, gan fod gwres a thrydan mor had yna, a hyd yn oed rhai o strydau prysur a Reykjavik yn cael ei gwresogi. Mae hyn am fod rhew lifoedd ac afonydd ymwlad yn cael ei harneisio i gynhyrchu 80% o anghenion trydan y wlad drwy ynni dŵr. Ar ardaloedd geothermal yn darparu hyd at 20% gan sicrhau cyflenwad bron yn ddiderfyn o ddŵr poeth naturiol. Prin bach i'w dalu ydy'r ffaith fod oglau sylffwr arno. Yn lle mynd i'r Blue Lagoon, oedd yn dueddol o agor a chau yn ddirybydd oherwydd ei agosrwydd at y ffrwydiadau folcanig. Dyma fynd i'r Sky Lagoon, ar gyrion Reykjavik, a adeiladwyd yn ystod y cyfnod clo. Pleser pyr oedd cael ymdrochi yn nyfroedd cynnas y Morlun sydd wedi ei leoli ar lan gogledd yr Iwerydd, gan rai'r argraff o fod yn un ar môr, gyda'i ymyl anfeidrol Infinity Edge. Roedd ein pecyn 7 step ritual hefyd yn cynnwys sona, cawod o darth oer, sgrwp croen a stafell stêm, a ffwll dowcio iasoer, mai fi oedd yr unig un o'r 4 ohono ni a fentrodd 2 gwaith i mewn i hwnnw. Ar ein trip hwyrol ar drywydd yr aurora borealis, buom yn ddigon ffodus i gweld yn dawnsio a llamu yn yr awyr. Mai dim ond trwy'r night sight y camera oedd y lliwiau'n amlwg, gan fod y goleuadau'n rhy bŵl i'w gweld a llygad noeth. Ond yn ôl y sôn, mae'r goleuadau'n gryfach po fwyaf i'r gogledd yr ewch chi. Buom hefyd ar daith dywisiedig o gylch y brifddinas yn profi gwahanol fwydydd Islandaidd, gan gynnwys tamaid bach o siarc wedi ei plesu fermented, nad oedd yn blasu cweit gyndrwg ar oglau amonia cryf. Ynghyd â physgota a mwyn doddi alwminiwm sy'n lleihau a llyddiadau carbon yn sylweddol, twristiaeth yw un o prif ddiwydiant y wlad, a'r nifer o ymwelwyr fesul blwyddyn yn sawl gwaith mwy na nifer o boblogaeth o 377,689. Poblogaeth fechan, ond balch, am drechodd yn llwyddiannus dros annibyniaeth oddi wrth Denmark yn 1944. Mae ganddyn nhw hefyd agwedd sosialaidd iach tuag at 2 haf, gan mae'r undebau llafur sy'n berchen ar y mwyafrif,
gan ei llogi i'w haelodau am brisiau rhesymol iawn. Mae cannoedd ar cabanau pren hydledled Llwyd, pob un bron a thwpa poeth tu allan, a gwelsom rai ohonyn nhw wrth deithio o gwmpas y cylch euraidd. Roedd y daith honno'n cynnwys ymweliadau a gysr strocwr sy'n poeri pistilloedd uchel o ddŵr ac ager o'r ddeiar, bob 5 i 10 munud. Rhead y rhyfeddol o enfawr golffos ar rhan o barc cenedlaethol Tingfelir, lle mae'r platiau tectonig Ewrasaidd a Gogledd America yn cwr gan symud ar wahân o ddeithi 2.5 centimetr pob blwyddyn. I mi weld cymaint o lyniau o'r llefydd hyn yn y gorffennol, roedd hynny ddim yn cymharu ar wefr o'i gweld nhw go iawn, ac o weld un o'r llosg fynyddoedd ar benrhyn deheuol Regjanus sydd wedi ffrwydro 4 gwaith ers mis Rhagfyr y llynedd, gan gynnwys y ffrwydrau diweddara tua wythnos ar ôl I ni adael. Dotiais hefyd ar Reykjavik ei hun, dinas fechan llawn bwrlwm a llewyrch gyda'i hadeiladau lliwgar. Ei baria a'i bwyta bywiog ac eglwys Hallgrímskirkja sy'n ymdrithio dros ganol y ddinas fel drychiolaeth lwyd anferthol. Ydy hi'n ddrud yna? Ydy braidd, bod gwasau hael y gwestai a'r oriau llawen mewn tafarnau yn help. Fysan ni'n mynd yn ôl yna? Byswn, fori nesaf. Teimlwyd mod I wedi dod i'r lle a fy hinsaw hapus yn y wlad hudolus ac unigryw hon. Ac ar ôl 4 diwrnod, yno doeddwn I ddim yn barod I fynd adre o bell ffordd.